Yamandlangasa. Yeah, Kanifika pa you are ownless. Why usenamntu wabasichamani? Ubani? Awusenamntu man. Mna ngabi namntu. Hayibo. Mna ngabi namntu. Bandlanga. Akekho la mntu uhlenduke lapho uphela. Uthetha ngalo uphela ngisambona uphela majola. Madanono banokuxela inyani. Neliswa lo lahlwa kanye kalosiwa xa kubanda xa kusebusika. Uthini apha kum? Ndithi wemngange pasika lo phela wakho. Hayibo. Kodwa phola mntanam. Wamkalo Yesu. Wamkango lami yesaminzo Yesu. Wanqaba tu wemka ka phone. Andimazi noba ukweliphi icala. Kodwa madalo yandithethe madodeni. Uyabo ngokuba ndingafuna usuka kwela gama likaphela. Ndaqonda mathatha uphela tusi. Ubani? Uyandazi kwekho. Kodwa wasajongile. Ndaphuma ngapha ezwiti. Ndadibana nophela mothi yathi yangahlala kuye kwekho. Phela tusi. Beyintoni uphela majola ke? Phela tusi. Phela mothi yathi. Isikoko mna. Wena hello yakala nomona kanene kubungenanayo wena kubungenanayo Peltus sondela kwami zamjame nophela wena kanti ngamthatha lo wamajola majola suka uyagula dlangisi hayibo uPeltus Peltus ngathi ayinafu esemngile negresa kwambe kahle ngalami jonga imoto kwambe kahle nginomona ezintweni ayinawo nomuntu ke yona ngene kaslam khala udinga idoda ngene kaslam dlala gidi indoda leli kaslam itsotsi mayisenzela ngomthakathi phula inhloko Itabela umvilo namaphosa bayothe kuzovotwa nge-4 November. Uthini? Ngicela kuzovotwa nge-4 November. Wena uzibukela indaba. Ulibele nguPJ Master. Obupai. Hawe ngathi umdalanga wena Tabela. Hayi Nciche yabona Nciche. Ngixoxisana nami ukuthi ube nendlela uthetha kaloku. Awunawuthetha ohlobo nami xa uthetha. Khona Tabela mos una more than 18 mos. So ke ukwena uzovotela ndo. Hey Nciche. Sizicela banza ufotela lenduza kanjani? EFF. Yebo. Ngivotela iEFF. Batha Nciche man. Ngoba iEFF na ikhona into zayo man sithisayo pha mandeke ANC. Yebo Nciche. ANC lena man abantu aphandle baphangela itu. Akho misebenzi Nciche thini? Mangayenzi hayi dalahla ngemali apha nawo kuyindoda usadlala namakhwengo kodwa busithini kwavota Hayi Nciche uyabona kwakuvota oko nami kudala ke ndathenziswa iANC ukunina niphangeli tu ingandikweli lakho nami andivoti mina qala yini thiki Kulantwana indoda kusadlala nabasiningi andivoti mina Akhambi neshi. Wena la bhola eplastic Nciche manje sikhaba beyathini man. Nesithukuthezi mana yabo. yebo lo fanathelile lesefipi emakhumsha ngasenzela ilahi iminkunzi noma uthandila khalesa miskingi manje ithi jump wena uthi how high jump how high Awukwazi kwena uthi awuzovota usaloba beneficiary umile overalls kamasipala njalo uthi awuzovota na umuntu osongixela itu yabona enye yesizathu kuba ndingakufuni bangela abantu ndingakufuni wena xa une timing wena ngathi uphangele xa uphangele 6 months ndithi ngisaqala uyilentuka le mali ngigqibobhatala amatyala ngiqomba yangoku zakhe nditsala iflat for uma wawo wena uzongixela ngebhenisa sekuthiwa icontract iphelile still kumane kuthiwa ndizawubizwa kunini ngiquqa apha phezulu apha kwanti utawazi ngifuna nalele ntuka bantu ndiyobuza uba ithini lele ntuka hayi man sunnyela wena jonga xa wena uqabane wakho usandiphuma ethimini hambi yaqabane wakho ukusakayo ibeneficiary ukabani bangakaphangeli uthini ungenamboneko nje ukabani bangakha beyifumana ngo 6 months uthunywe ngaba ematyaleni
khawuthule ngozinzeleyo ematyaleni ngokhangeze ngabantu. Kaloku umasipala uqeshwa abantu ngunyaka, ngonyaka uzayo uqeshwa abanye. Hayi, sungayifuni inyani, yazi inyani iyanguma tatandlini, iyanguma inyani. Jimmy. Inyenyenyenyani akwanto libiza neligama kwathini udomu indalo wena jonga ndiyondawo etyela umyama ndiyakuxela ngibamete unamatyala elentuka ngibamete unamatyala mna ntela ngamatyala wento zibalulekileyo zalapha ndityala Home Choice ndityala Town Talk ifriji nebhedi ucima wena hayi mani ndihambe ndiboleke asuka kawuhambe kodina apha uzoqhunyelwa kum apha hambi ejimini hamba suka nyani yantoni hamba niyafana nomgube engxowenye yini onyelwa into engathi iyanukiselwa apho uyijongile yini ngixela ngenyani khona ifuna ndiyobekatanga ndiyifuna noma uyikhabe entanyeni ngoku heyi qala ndini Hey time andakunqoma waba strong. Uthina wena ndaba strong ngandongo. Hi time. Mgo awawujimela ngoku. Abe sensithi time kufuneka siseka sasa mina ngoku. Indlela engathi onqokuza ngayo. Uyagula wazi intoni wena ngomgo. Wazi usake wamecha phi wena. Wazi intoni khona ngomgo. Into nongicela ngayo ngento edibene nentombazana wena. Hayi man suninyela kwakusasa man. Hey abe senewari time oh. Wamucula do re mi fa so. Wawucula ngo do re mi fa so uyashumayela ngabo. Ingathi yeah time. Hayi ajonga ayikhona nje indawo eqhokileyo kwela xesha time. Mgo hawu wrong. Ubona pha kuwe. Uyandinyela kodwa ngoku. Uthi mna ndonke ndiqhawukile ndiyaqhawuka ku. Like ndilizayizayi ngoku. Kona wazi intoni ngomdyolo wena ndike ndikusiya apha kwedini ndihambe ndosela ndingabuyi mhlawumbi ndilale ethaveni kanye ndilale kwiindawo zam wena uzondixela zange ndava nento eyi-1 ke ndikungcolisa ndithi kwedini aba amantombi ayaxabana apha eyadini wena undixela ngomgogo khona heyi mandikuncome wena hayi uyasitya isihlangu boy 2.9 ndikuthengela ibhasi yonke nguwe popote ufuna ibhasi ndikuthengela ibhasi asikagqibi noJanuary usinxibe ngoJanuary so usityile sibhutukile nathi sibone emgqomeni sibalise ngebali ngicela ngomgogo enjonga indoda yazidodela kamani andingeni ndawo and wena kwedini wena ndenza nari man ufuna ndikunxibele nonrokhwe wena utyele uniform le uchiza uniform ndikujongile uyazi ba into yakho kuphinda-phinda isikolo akho class ungayiphinda-phindi uyazithanda zonke ezi class wenza wenza okokoko into eyi-1 u-8 ukhona umphinda kathathu uye ka-9 no-9 umphinde kwesithathu ungayiyeki nje boy yeka isikolo ufuna uphangela qha because ayikho le nto uyihleleleyo ndibona le nto uyifundelayo qho ngo-level 1 induku qho zinduku akho nto ubuya nayo mna ndiyancoma mane usithi yabona ndiphuma unumber 1 qho winduku kanti all to find out kufeyile udismal hayi man suka indoda yazidodela 2 uzazithengela uniform kanye uyeke ufunda because yacanga ndiwasta njengexesha hayi man Chinta bese uthini ungapheli isihlangu. Ndiyalala ngcibe sisihlangu, ndiyavuka ngcibe sisihlangu. Emini ngcibe isihlangu, yanetha ngcibe sisihlangu ziyi-1. Akho nepush, akho nix. Ucima besawuthini wena time? Hey Fondini, wamisa ngezihlangu ngoku. Wamisa ngezihlangu. Uthini ngelentuka ujonga abanye osalika bakho basanezazihlangu ziyi-1 abanazo zophusha uthetha ngazo. Tyhini wena ngoku awutheziphandle kamani zonke uyindoda nawe ufuna ukuzimela akusesuthwini ndikubuyisile gwegwe ingathi ke ngokuthatha umpahlana yakho apha undithele jiko wapha kwam uyindoda nawe zilenkele kwedini ube nokhulu uqiqi kakhe yeka isikolo boy kakade usishlumane man ndenqanga bantu onodyola nento nje hayi suka Hayi mfuzo time yaqedisela time. Ngingabona iCV yakho nama hey CV yakho time ino higher ndondoni caba i higher grade yakho ngu B standard B
wayeka kuphi wena ufunda time benza bayintoni hayi time nami manje esikole sengiqomba hayi man cha ngosiyeka nami anawe ukwecela lami time mandisiyeke kwekani bendiqonda kuba ubufuna lonto kakade yona nto buyijongile yileyo kukuwe ntwana yam kamandi mna imizamo ndiyizamile into yokuba wena udlale ngokutya kulaa ndlu andingendawo apha hayi kami mani yho ke nto bethwa ngumoya hayi time uyapha man time ndoni man sakhoba nje wesincisi into uthenza uphuma kandiphuma kaloku ziphumele ngelakho ihlobo uphuma ngelakho ixesha wandilandela hayi no wasifana mutsi ngo uye ngositemandeni ngozi lambe la xesha ngithi siyadilika ngapha vuka izinja bebu uyathakatha uzozwa ngazo izinja awu yimi namajida witness ayifika izinja. Hey wena bossman Yeah. kuna ndifuna ke siyincokole mngana Yeah. siyincokole thina sicha siyincokole lezantsi singayini uyabo What is it? 14 hayi noba kuthwane hayi kwaZulu hayi yabavuma kwaZulu Natal Come again. ubone 14 inkosi ubusuzela umthakathi bangaba ibakhuphe njani abalentuka apha east London. Hi man, I saw that on the Echo. news. I saw that on the news early this morning. Hey, Yeah, the Bazulu tribe, they're powerful, those ones. Hey, kodwa thina abantu bamnyama uyabona inkosi yapha kwaZulu Natal izothethelela inkosi zalapho bani odala indebe Oh, I suka. uyothethelela udaba into nangu uyalethula ngapha uyojaya intsango ngapho He only knows to smoke daga. You cover you are bang man. You're all cowards man. uyabona wanisa umgezele nje wena bossman Nobody's that. kaloku mamela ulikhalathi nawe I know that. uyikafuri wena qala ngumXhosa kaloku Yeah, because you're covered. ungumXhosa ucima ukuthanda umlungu kuba ukwazi esasi-Afrikaans Okay. uyaxhosa nawe mngana Yeah, let's leave it cha at abafuna that. uqwatyelwa izandla fundi niyabona kuthe kwasikoni ngokelemkeni emonti kanti funa bazena ngapha Now I'm thinking Yeah. about it. Thumelani mfethu. hayi hey badalana Hey, hey Can you sithi get up? You guys, why didn't you guys stand kangaka? Hey, you don't disrespect us like that. You see what I'm talking about? Cover. hayi bo ye man yakunanuka izihlangu apha madanu uthe kwafika mhlawumbe unukisela umlomo wakho wena Hayi hlangu senziyanuka guys. nokubhodlela kwethu bekanuka izihlangu apha You're the one who's smelling. You didn't wash. Ya new balance Hayi. new balance le ntwana. Hey, New balance le ntwana you do this one. ikufuthile le New balance le new balance le. Oh, Take it off. I'm gonna take it off. Yeah, New balance It doesn't respect us. New It's balance. new, but it's stinking. It's No! smelling. It's like a dead dog. Ay. Nokuthengela nto manene yangathi ndisefama brown ngo. You It's a new balance, but it's stinking. Wekwe ntoni? Hayi, Thithi yangathi ndisespane efama brown. Andazi ntonuka apha hayi Like a kungadluli. dead, a rotten dead dog. Yes. Don't wash yourself, man. Hayi apha sinyaweni. Hey, unokusapho. Wandini. Phuma kunoma wethetha umawawo. Wanukuse ngefama brown apha. Hey. Hayi makahambe lo mfotini. Hey bossman abantu banjani? Uzofika apho uzosinukisela ngeenyawo uthi kunuka inyawo uthini. He only knows when to wash. He only washes throat by drinking water. He doesn't wash that well. Bensekwelidaba ke mnganami. Ngoku ulentuka uMampehleni ndinengxaki noMampehleni. Xa kugxothwa abantu le way up. uMampehleni izawuthini into yakhe? Hey, you remind me something else now. Yeah. Hey, that one. They're gonna chase him away. Hey, He's going back to Mozambique. hey Fondini. Don't forget, he told us he doesn't have a passport. Passport. Hey, samasibhe. Tiko. Majonga ndibona ngoku indaba kusasa kuthiwa laa ndoda isegoli. Yeah. Hayi ibene lakhe bingazange apha eGqeberha. I'm gonna go stay there
I'm gonna go stay there by his By house. his house, yeah. Hey, postman, man, I'm down to that team. I'm gonna take that his house. Immediately Yeah. they chase him away. And also take his girlfriend. I take his girlfriend. Fatherless, my bro. I like that Mazulu tribe. They're working, man. They must come on this side. Hey. And lost the Lijebo. Busy smoking daka. Daka, hey, that guy. These guys from outside, they're busy taking our jobs. Our and we're not jobs, working. but ke ngoku kwena postman ne kuloo nto yabona uba ngoku kuyaqaphela abagqirha oogqirha neenesi ezixhaphakileyo kwezi kliniki nakwezi zibhedlele sinyangwa koma yi-F koma yi-friend. Hey, but they carry of disease. They bring disease this side, those people. This side. Hey, I'm telling you. Hey, Ebola. Yeah. Ebola, my friend. Hey, Hey. bayamosa They abantwana. bring Ebola, they bring different Because diseases. ngoku abantwana bethu bakhula ngoku betshaya ezi zinto You don't zibabulalayo know now. zibahlutha You ingqondo. don't know now what's the brand new disease they bring. Hey. Brothers from outside, hey, they take you out. Yeah, my Myself, good. I'm telling you. Hey, man, we must call that guy. He must come this side. Have you seen Peter's mouth and also his eyes? Yeah. They are red. Big, I think oh, he got Ebola, that one. that's why enqabile. Yeah, I think he got Ebola. Mayihambe mose awusulela abantwana Yeah, bethu yeah, nathi. I won't stay with that one. Hey, And you also like to stay with him. Let yeah. me like that. Be Yeah, careful of Ebola. Habe ndikhuphe man. Okay. Hayi so.